Ivola nei Paula vei ira na kai Efeso, dua vei ira na ivola e vola o Paula na gauna vesu tu kina, e. Efeso, kena wase e 1. Ko i au ko Paula, na iapositolo i Jisu Karisito, ena ilesilesi ni Kalou, vei ira era sa lotu mai Efeso, ka sa yalodina vei Jisu Karisito. Me nomudou na loloma kei na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada, kei na Turaga ko Jisu Karisito. Me vakarokorokotaki na Kalou, na Tamai koya na noda Turaga ko Jisu Karisito, o koya sa vakalougatataki keda ena ka ni veivakalougatataki vakayalo kece ga ena veiyasana vakalomalagi, ena vuku i Karisito. Me vaka sa digitaki keda e liu ena vukuna, sa qai tauyavutaki e muri ko vuravura, meda yalosavasava ka sega ni cala e matana ena loloma. Ni sa lesi keda e liu meda vakabau meda luvena ena vuku i Jisu Karisito, me vaka na nona lewa vakayalovinaka, me dokai kina na kena vinaka ni nona loloma. O koya sa lomani keda kina ko koya ena vukuna na daulomani. O koya eda sa rawata kina na bula sa voli ena nona dra. Io, na vakabokoci ni valavala ca, me vaka na nona loloma levu. O koya sa vakalevutaka sara vei keda ko koya ena vuku kei na yalomatua kece ga. Ni sa vakatakila vei keda na nona lewa ka vuni tu, me vaka na ka e vinaka vua, ka sa nakita vakai koya ga. Me yaco kina na ka sa lewa ko koya, ni sa oti kece ga na gauna sa lokuci me soqona vata na ka kece ga vei Karisito, na veika mai lomalagi kei na veika e vuravura. Eda sa caka tale ga kina me nona ivotavota, ni da sa lesi e liu me vaka sa nakita ko koya sa cakava na ka kece ga me vaka na nona lewa. Me dokai kina na nona vinaka ena vuku i keitou. Oi keitou sa vakararavi taumada vei Karisito. Ko i kemudou tale ga, ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula, sa i koya ni dou sa vakabauta, dou sa dregati kina ena Yalo Tabu ka yalataki. O koya na imatai ni noda ivotavota, me yaco mada na gauna ena rawa dina kina ko ira na nona sa voli tu, me dokai kina na nona vinaka. Ena vuku ni ka oqo ko i au tale ga, niu sa rogoca oti na nomudou vakabauta na Turaga ko Jisu, kei na nomudou loloma tale ga vei ira kece ga era sa lotu, au sa sega ni mudu ni vakavinavinaka ena vukumudou, niu sa cavuti kemudou tiko ena noqu masu. Vua na Kalou ni noda Turaga ko Jisu Karisito, a vu ni ka e vakaiukuukutaki, me solia vei kemudou na yalo ni vuku kei na ivakavuvuli macala, mo dou kilai koya kina. Ni sa vakararamataki na mata ni yalomudou, mo dou kila kina na inuinui sa kacivi kemudou kina ko koya, kei na kena levu ni ukuuku sa taukena ko koya vei ira sa lotu, kei na kena levu sara ni nona kaukauwa vei keda sa vakabauta, me vaka sa dau caka yaco ena nona kaukauwa vakaidina. Sa qisi Karisito kina ko koya, ni sa vakaturi koya cake mai na mate, a sa vakatikora ena ligana imatau ena veiyasana vakalomalagi. Sa uasivitaka sara vei ira kece ga sa liu, kei ira era sa lewa, kei ira sa kaukauwa, kei ira era sa turaga, kei na yaca kece ga sa cavuti ena gauna oqo kei na gauna e muri. A sa vakamalumalumutaka na ka kece ga me tu e ruku ni yavana. A sa lesi koya me lewa na ka kece ga ena vuku ni soqosoqo lewe ni lotu. O koya na yagona, sa vakasinai sara vua sa vakasinaita na ka kece ga ena ka kece ga. Wase 2. A sa vakabulai kemudou, oi kemudou ka mate tu ena caka cala kei na ivalavala ca. Dou a muria tiko e liu me vaka na ivalavala kei vuravura oqo, ni dou a muria tiko na nodra turaga era sa kaukauwa ena macawa, a yalo sa cakacaka tiko e lomadra era sa talaidredre. O ira eda sa ivalavala vata kaya ko i keda kece ena gauna e liu, ena gagadre ca ni yagoda, ni da sa muria tiko na dodomo ni yagoda kei na yaloda. Ia na noda itovo meda cudruvi kina me vakataki ira na tani. Ia na Kalou sa vutu ni loloma, ena vuku ni nona loloma levu sa lomani keda kina. Ia ni da a mate tu ena caka cala, sa vakabulai keda vata kei Karisito. A loloma wale ga dou sa vakabulai tu kina. A sa vakaturi keda cake vata, ka vakatikori keda vata kei Karisito Jisu ena veiyasana vakalomalagi, me vakatakila kina ena gauna ena muri mai na nona loloma levu sa uasivi sara ni sa lomavinaka vei keda ena vuku i Karisito Jisu. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ia sa sega ni vuna ko i kemudou. na isolisoli ga ni Kalou, sa sega ena vuku ni cakacaka, me kakua kina e dua me dokai koya. Ni da sa nona cakacaka, sa caka me da tu vata kei Karisito Jisu me ia na ivalavala vinaka, o koya sa vakarautaka e liu na Kalou me da kitaka vakakina. O koya mo dou nanuma, ni dou a sega ni lotu e liu, ni dou sa sucu vakakina. Ia dou a vakatokai na tawa cili vei ira sa vakatokai na cili, sa cakava na liga ena yago. Ni sa sega vei kemudou na Karisito ena gauna ko ya, dou sa sega ni matanitu vata kei ira na Isireli, a sa sega ni nomudou na ka sa yalataki ena veiyalayalati, a sa sega vei kemudou na inuinui, ka sa sega ni nomudou na Kalou e vuravura. Ia ena gauna oqo, ni dou sa tu vata kei Karisito, oi kemudou ka yawa e liu, dou sa qai voleka mai ena vuku ni dra i Karisito. Ni sa i koya na vu ni noda veivinakati tale, o koya sa qisia na rua me dua bau, a sa basuka na bai sa ia kina na tawasei. Ni sa vakaotia ena yagona na ka eda a veicati kina, o koya na vunau sa vakarota na ivalavala ni lotu, me ia kina na veivinakati, ka qisi rau me rau tamata vou e dua bau ga ni rau tu vata kaya. Me vakaveivinakatitaki rau tale ga kei na Kalou, me vaka ni sa dua bau na tamata ena vuku ni kauveilatai, ni sa vakaotia kina na veicati. A sa lako mai ka vunautaka na veivinakati vei kemudou sa yawa, vei ira tale ga era sa voleka. Ni sa i koya eda sa torova rawa kina na Tamada ko i keda ruarua ena Yalo e dua bau ga. O koya oqo dou sa qai sega tiko ni vulagi kina se kai tani. Dou sa koro vata ga kei ira era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou. Ka dou sa tara cake ena nodra yavu na iapositolo kei ira na parofita, ia sa i koya ko Jisu Karisito sa kena ivakadei ena tutu ni vale. O koya sa sema vata kina na vale taucoko, a sa tubu cake kina me vale tabu ni sa tu vata kei na Turaga. O koya dou sa vakatataki vata tale ga kina me vale ni Kalou ni sa tiko kina na Yalo Tabu. Wase 3. Ena vuku ni ka oqo ko i au ko Paula, sa nei Karisito Jisu, ka sa vesu tu ena vukumudou sa matanitu tani, ni dou a rogoca beka se sa vakaevei na loloma ni Kalou sa soli mai vei au ena vukumudou. Ni sa ivakavuvuli mana sa vakatakila kina ko koya vei au na ka ka vuni tu, me vaka kau a vola vakalailai e liu. Ka dou na kila rawa kina, ni dou sa wilika na noqu vuku ena ka vuni kei Karisito. Oqori sa sega ni vakatakilai vei ira na tamata ena gauna sa oti, me vaka sa qai vakatakilai ena Yalo Tabu vei ira na nona iapositolo yalosavasava kei na nona parofita. Ni ra sa itaukei vata na veimatanitu tani, ka sa mataveiwekani vata. Ka sa rawata vata tale ga na ka sa yalataka ko koya ena vuku i Karisito, me vaka na itukutuku vinaka. O koya kau a lesi kina meu kena italatala, me vaka na isolisoli ni loloma ni Kalou sa soli mai vei au ena cakacaka yaco ni nona kaukauwa. Vei au, io, vei au kau uasivi sobu sara vei ira kece ga era sa lotu, sa soli kina na loloma oqo, meu vunautaka vei ira na veimatanitu na iyau nei Karisito sa sega ni kilai rawa. Ka meu vakaraitaka vei ira na tamata kece ga se sa vakaevei na ka ka vuni tu, sa vunia mai na ivakatekivu kei vuravura na Kalou, o koya sa bulia na ka kece ga. Me yaco kina ena gauna oqo na isoqosoqo lewe ni lotu, me ivakatakilakila vei ira na turaga kei ira sa kaukauwa ena veiyasana vakalomalagi, ni sa takiveivinaka sara na vuku ni Kalou. Me vaka na inakinaki sa tu tikotiko ga vua, sa nakita ko koya ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. O koya, ni da sa vakabauti koya, eda sa doudou kina ka toro voleka ena vakararavi. O koya oqo sa yaloqu kina mo dou kakua ni cegu oca niu sa vakararawataki ena vukumudou. Ia oqo sa ka mo dou reki kina. Ena vuku ni ka oqo kau sa tekiduru kina vei koya na Tamada, o koya era sa vakayacani kina na mataqali kece ga mai lomalagi kei vuravura. Me solia vei kemudou ko koya me vaka na kena levu ni nona vinaka, me vakaukauwataki kemudou ena Yalona mo dou kaukauwa e loma. Me tiko ga ena lomamudou na Karisito ena vakabauta, mo dau vakawakana ka ka tauyavutaki ena loloma, ka rawata kina mo dou kila vata kei ira kece ga era sa lotu, se cava na kena raraba, kei na kena balavu, kei na kena titobu, kei na kena cecere. Ka mo dou kila na loloma i Karisito, o koya sa uasivi cake na ka e kilai rawa, mo dou sinai ena ka kece ga sa sinai kina na Kalou. Ia vei koya sa rawata me cakava na ka sa uasivi cake vakalevu sara ena ka kece ga eda sa kerea se vakasama kina, me vaka na kaukauwa sa cakacaka yaco ena lomada. Me ia vei koya na vakarokoroko ena isoqosoqo lewe ni lotu ena vuku i Karisito Jisu, me yacova na veitabatamata kece ga ka sega ni mudu. Emeni. Wase 4. O koya oqo kau masuti kemudou kina, oi au sa vesu tu ena vuku ni Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina. Mo dou yalomalumalumu sara ka yalomalua. Mo dou vosota vakadede ka veivosoti vakai kemudou ena loloma. Mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu, ni dou sa vauci vata ena veivinakati. Sa duavata na isoqosoqo lotu kece, ka dua bau ga na Yalo Tabu. Me vaka dou sa kacivi ki na inuinui e dua bau ga ni dou a kacivi. Sa dua bau ga na Turaga, sa dua bau ga na vakabauta, sa dua bau ga na veipapitaisotaki. Sa dua bau ga na Kalou na Tamada kece ga, o koya sa lewa na ka kece ga, a sa curuma na ka kece ga, ka tiko ena lomamudou kece ga. Ia ka sa soli vei keda yadua na loloma me vaka na ivakarau ni solisoli ni Karisito. O koya oqo sa kaya kina ko koya, ni sa lako ki cake ko koya, sa vakabobulataki ira e lewe vuqa me ra bobula, a sa solia na isolisoli eso vei ira na tamata. Ia na nona lako cake oqo, sa cava beka? A ka ga ni sa lako sobu tale ga e liu ko koya ki na yasa e vuravura e ra? O koya ga sa lako sobu mai, sa i koya tale ga ka lako cake me yawa sivita kece na lomalagi, me vakasinaita kina na ka kece ga. Ia sa i koya sa solia eso me ra iapositolo, ka so me ra parofita, ka so me ra tamata dauvunau voli, ka so me ra ivakatawa ka ivakavuvuli, me ra vakavinavinakataki kina ko ira sa lotu, me ia na cakacaka ni talatala, me vakatataki cake na ivavakoso ni Karisito, me da yaco sara ko i keda kece ga me da lomavata ena vakabauta, ka kila sara na Luve ni Kalou, me da tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina era sa sinai sara kei Karisito, me da kakua ni vagonegonea tiko, ka veitosoyaki ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli, ena ilawaki ca ni tamata, ena dauveivaqaseni sa nakiti kina na veivakacalai. Ia me da ia na ka dina ena yalololoma, me da tubu cake vei koya ena ka kece ga, vei koya ga na uluda, na Karisito. O koya sa sema vata mai vua na yago taucoko, ka vauci vata ena vuku ni kena yaga na isema yadua, me vaka na ka sa cakava sara na tikina kece ga ni sa dui vakaitavi, a sa vakatuburi cake ki na yago tabu ni sa vakatataki cake vakai koya ena loloma. O koya oqo kau sa vosa kina, ka vakarota matua ena vuku ni Turaga, mo dou kakua ni valavala tiko me vakataki ira na veimatanitu tani ena lomadra lialia. Ni sa vakabutobutotaki na lomadra, a ra sa sega ni veiriti kei na bula sa mai vua na Kalou, ena vuku ni lialia sa tu ena yalodra, ka ni sa kaukauwa na lomadra. Ia ni ra sa sega ni madua rawa, era sa soli ira ki na cakacaka vakasisila, me ra cakava na ka kece ga sa tawa savasava ni ra sa dau garova. Ia ko i kemudou, dou a sega ni vuli vei Karisito mo dou vaka kina. Kevaka dou a rogoci koya, ka sa vakatavulici vei koya, me vaka na dina sa tu vei Jisu, ena vuku ni valavala e liu, mo dou biuta tani kina na tamata makawa, o koya sa ca mai ena vuku ni gagadre ca sa veivakaisini. Mo dou vakavoui ena yalomudou kei na lomamudou, ka mo dou vakaisulu ena tamata vou, o koya sa caka me vaka na Kalou ena yalododonu kei na yalo savasava ni dina. O koya ga oqo ni dou sa biuta tani kina na lasu, me vosa dina na tamata yadua vua na kai nona, ni da sa tikina vata vakai keda. Ni dou sa cudru, kakua ni dou cala kina, me kakua ni dromu na matanisiga ni dou sa cudru tiko. Kakua tale ga ni vakararawataki kemudou vua na tevoro. Me kakua ni butako tiko ko koya ka dau butako. ka me dau cakacaka ga, ka kitaka e na ligana na ka sa yaga, me so kina na nona ka me soli vei koya sa dravudravua. Me kakua ni lako mai na gusumudou e dua na vosa velavela. Ko koya ga sa vinaka me ia kina na veivakatataki, me vaka sa rauta, me yaco kina na vinaka vei ira era sa rogoca. Ia dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou, o koya dou sa dregati kina me yaco mada na siga ni bula. Me biu tani kece vei kemudou na yalo ca, kei na cudrucudru, kei na daunene, kei na veiba, kei na vosa vakacaca, kei na ca kece ga sa vaka kina. Ia dou veilomani vakai kemudou, dou lomavinaka, dou kakua ni veicudruvi, me vaka sa sega tale ga ni cudruvi kemudou na Kalou e na vuku i Karisito. Wase 5. O koya oqo mo dou qai vakadamurimuria na Kalou, me vakataki ira na gone ni toko. Ka dou ia tiko ga na ivalavala ni loloma, me vaka sa loloma tale ga na Karisito vei kemudou. A sa soli koya e na vukuda me imadrali ka isoro vua na Kalou me ka boi vinaka. Ia na dauyalewa, kei na ka kece ga sa velavela, kei na daukocokoco, me kakua ni cavuti e na kemudou maliwa, me vaka sa kilikili kei ira era sa lotu. Me kakua tale ga na ka vakasisila, se na veivosaki lialia, se na veiwali, na ka oqori sa sega ni kilikili, me ia ga na vakavinavinaka. Ni dou sa kila na ka oqo, e na sega sara na nona ivotavota e na matanitu nei Karisito kei na Kalou. E dua na daudara, se dua sa velavela, se dua sa kocokoco, ni sa dau qarava na kalou lasu ko koya oqo. Me kakua ni vakacalai kemudou e dua e na vosa wale ga, ni sa veika oqo sa yaco kina na cudru ni Kalou ki vei ira sa dau talaidredre. O koya mo dou qai kakua ni malele vata kei ira, ni dou a butobuto e liu, ia dou sa qai rarama e na Turaga. Mo dou ia tiko na ivalavala ni gone ni rarama. Ni sa vua ni rarama na ivalavala vinaka kece ga kei na ivalavala dodonu kei na ka dina. Ni dou vakatovolea na ka sa vinaka vua na Turaga, ia dou kakua ni malele vata kei ira sa dau ia na ivalavala butobuto sa sega ni yaga, ka dau vunauca ga. Ni sa ka e veivakamaduataki me vosataki na veika era sa dau kitaka vuni. Ia na ka kece ga oqori ni sa vunauci sa vakavotui e na rarama. Ni sa rarama na ka kece ga sa vakavotui. O koya oqo sa kaya kina ko koya, o iko sa moce mo yadra mai, ka tu cake mai na mate, e na qai vakararamataki iko na Karisito. O koya mo dou qai raici kemudou vinaka, mo dou ivalavala vakayalomatua, mo dou kakua ni vakataki ira na lialia, mo dou vakataki ira ga na vuku. Mo dou volia me nomudou na gauna, ni sa ca na veisiga oqo. O koya mo dou qai kakua ni sesewa, mo dou kila ga na loma ni Turaga. Ia dou kakua ni mateni e na waini, ni sa ia kina na ka vakasisila. Dou vakasinaiti ga e na Yalo Tabu, ka dou veivosaki vakai kemudou e na same, kei na sere, kei na meke vakayalo. Ka dou seretaka na sere e laga vinaka e na yalomudou vua na Turaga. Ka dou vakavinavinaka tiko e na vuku ni ka kece ga vua na Kalou kei na Tamada, e na yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Ka dou dui veivakamalumalumutaki kemudou vakai kemudou e na sere vei Karisito. Oi kemudou na yalewa vakawati, mo dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou, me vaka vei koya na Turaga. Ni sa ulu ni watina na tagane, me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Ia na iVakabula tale ga ni yago ko koya. Ia me vaka sa malumalumu na isoqosoqo lewe ni lotu vei Karisito, me ra vaka tale ga kina na yalewa vei ira na watidra e na ka kece ga. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou, me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito, a sa soli koya e na vukuna. Me vakasavasavataka ka derea ni sa vuya e na wai kei na vosa. Me vakaraitaka kina vei koya me isoqosoqo lewe ni lotu e serau sara. Me kakua ni tauvi duka, se sasa kulikuli, se dua na ka e vaka kina. Me savasava ka sega na tikina e ca. E kilikili kei ira na tagane me ra lomani ira vaka kina na watidra, me vaka na yagodra dina. O koya sa lomana na watina sa lomani koya vakai koya. Ni sa sega e dua sa cata na yagona dina. Ia sa vaka kina ka maroroya me vaka sa ia tale ga na Karisito ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Ni da sa tiki ni yagona. Na ka oqo ena biuta kina na tagane na tamana kei na tinana, a rau na duavata kei na watina, a rau na lewe dua bau ga. Sa ka levu na ka vuni oqo. Ia ka'u sa vosataki Karisito kei na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia mo dou dui lomana yadua na watina me vakataki koya. Ia na yalewa me vakarokorokotaka na watina. Wase 6. Oi kemudou na gone, dou talairawarawa vei ira na nomudou qase ena ka sa vinaka vua na Turaga, ni sa dodonu oqo. Mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Oqo na vunau taumada sa dua kina na vosa ni yalayala. Mo vinaka kina, mo bula dede tale ga e vuravura. Oi kemudou tale ga na qase, dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone. Ia dou vakavulici ira ena vunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Oi kemudou na tamata, dou talairawarawa vei ira na nomudou turaga vakayago, ena rere kei na sautaninini, ni sa dina na yalomudou, me vaka vei Karisito. Mo dou kakua ni makutu ena matadra ga na Turaga, mo dou vinakati kina vakatamata. Ia me vaka dou sa tamata nei Karisito, mo dou cakava na loma ni Kalou mai na vu ni yalomudou, ni sa vinakata tiko na lomamudou, ka me vaka vei koya na Turaga, ka segai vei ira na tamata dou sa makutu kina. Ni dou sa kila na ka vinaka kece ga ena cakava na tamata yadua, se bobula se itaukei, ena saumi vaka kina mai vua na Turaga. Oi kemudou tale ga na turaga, dou kitaka vaka kina vei ira, ka kakua ni vosa vakacudrucudruya. Ni dou sa kila sa tiko mai lomalagi na nomudou Turaga, o koya sa nodra tale ga, a sa sega ni vinakata e dua vakailoa ko koya. Me'u tinia, oi kemudou na wekaqu, mo dou kaukauwa tiko ena Turaga, kei na kena levu ni nona kaukauwa. Dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa ka vorata na ilawaki ni tevoro. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata, eda veivala tale ga kei ira era sa liu, kei ira era sa kaukauwa, kei ira era sa veitaliataka na butobuto kei vuravura oqo, kei ira na veivavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. O koya mo dou vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou vorata rawa kina ena siga ca. Ia, ni dou sa kitaka kece mo dou tudei. O koya mo dou qai tudei ni sa vauci tu na tolomudou ena lomadina, ka sa tu ena lomaseremudou na isasabai ni valavala dodonu, ka sa vakaivava na yavamudou ena cakacaka ni tukutuku vinaka ni veivinakati. Ia me kena ikuri, mo dou kauta na vakabauta me isasabai, dou na bokoca rawa kina na gasau vidi kece ga ni tevoro. Ka kauta na bula me ivakaruru ni ulu, kei na iseleiwau ni Yalo Tabu, oqori na vosa ni Kalou. Dou masu tiko ga ena masumasu kece ga kei na daukerekere ena Yalo Tabu, ka yadrava tiko kina ena gumatua kece kei na daukerekere ena vukudra kece ga na tamata lotu. Ena vukuqu tale ga me soli vei au meu vosa rawa, ka vakadoudou niu tukuna na ka vuni ni tukutuku vinaka. O koya ka'u sa talai meu vunautaka, o i au sa vesu tu, meu vosataka vakadodonu, me vaka sa kilikili kei au meu vosa. Ia mo dou kila tale ga na noqu tiko kei na noqu ivalavala, ena tukuna na ka kece ga vei kemudou ko Tikiko, na wekaqu daulomani kei na italatala yalodina ni Turaga. O koya ka'u sa tala vei kemudou ena vuku ni ka oqo, mo dou kila kina na neitou tiko, me vakaceguya tale ga na yalomudou ko koya. Me nodra na veiwekani na vakacegu kei na loloma kei na vakabauta, mai vua na Kalou ko Tamada kei na Turaga ko Jisu Karisito. Me tu na loloma vei ira kece ga era sa lomana na noda Turaga ko Jisu Karisito ena loma dina. Emeni.